nigga. I see so many motherfuckers wanna take a piece. Coming equipped with some shit niggas just can't believe. I pull a trick from my sleeve, now kamikaze, I'm all over that nigga. Now come identify the body. My middle finger to you hoe niggas. Run up on me, and I'll be forced to let it go, nigga. I ain't the one you wanna try. Why? Staying high, hit the blunt and watch these motherfuckers die. Who's running the streets? I said they cocaine. 'Cause in the dope game, niggas will die for they dope, man. Another hustler making major cash. To the punk police, come raid your ass. Now you stretched doing fair time. And it's a bitch 'cause the judge gave you 8 years. You doing six and we know that you can't hang. You a trick, roll over, turn snitch like a bitch. Now you know you shoulda ducked, nigga. Now you falling from my uppercut. Fuck, so what's up, nigga? Now you know you shoulda ducked, nigga. Now What you given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Sabalum teman-teman manonton video iko, diklik subscribe yo dulu, karano subscribe yo iko gratis, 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 indak mambayia doh dan indak rugi doh, dapek juo pahalo dek yo. Tarimo kasih. Eh, Ajo Gadang. Eh, Ajo Patai. Ajo Patai ni. Lamo Ajo Patai, lamo. Apo masalah? Baseball. Oh, baseball. Iyo. Ai, ko mah. Ini ndak tarang, buat jadi ribut-ribut jadi, ya? Ah, iyo mah, Ajo Patai, ah. Tadi Ajo Gadang ka makai oto ambo. Jadi oto ambo ko keceknyo ka tabi tampek kawannyo. Jadi ambo ka pai baralek Ajo Gadang. Jadi ka tampek Ajo Gadang. Iyo, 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 iyo. Ah, nan kecek Gadang lai Ajo Ketek. Ah, itu Ajo Ketek. Iyo. Ambo potong santaro tu nah. Iyo. Ah, ko maaf Ajo Gadang lah. Lain awak ni, ibu-ibu. Daripado awak siko dulu ka samo, kawan pado salah sangko dah. Malu, Bang, ya. Ambo kan di Sibolga tu. Iyo, ambo lah mandanga siko-siko dah. Cuma urang Ajo Gadang, urang buliah. Iyo, iyo. Iyo, ndak ado bedanyo baluik-baluik tu. Kok Ajo Gadang ah. Ah, jadi nak, tadi ambo nampak. Iyo. Kama nampak Ajo tu? Ah, nampak di bawah tu tagak. Ah. Tapi labuah. Ah, tu. Labuah, labuah tagak. Dia memang rusak, ya? Ah, itu rusak-rusak tu, buat. Ya. Nan tapi labuah pun nak rumah Ajo Gadang. Ya. Ya, ambo tahu rumah Ajo Gadang. Ya. Di lapau jando. Ah, aku mangecek ah. Dek ambo, oto ambo pernah takana sakali dulu. Ya, ya. Jadi, dek kesempatan Ajo Gadang siko ribut-ribut. Dek ambo masuak. Ambo nak mampotek Ajo Gadang baduo. Dek ambo lah kanai sakali dulu, kanai. Oh. Oto ambo dipakai ya. Oto rusak jo patai ya. Ajo bawa bacewek tu ambo. Ah, betul. Oh, berarti ambo kini ko lah kanai gelapan. Tapi ambo kan nak baduo Ajo Gadang. Dek ambo lah takanai sakali dulu. Iyo, iyo, iyo. Ko maaf Ajo Gadang ah. Ndak, daripado buliah ko tajadi taruih. Iyo, iyo. Jadi, jadi kan kali ya. Jadi, ko nak mo no, Jo Patai. Kalau ambo kini lo lah kanai-kanai gelap kan tadi, Pak. Ndak, model ko lah, pai ya, awak ambo ajak Ajo Ketek pai ka dia tu ambo. Ah, tu, tu. Rancak nah. Awak tanyo ka paja urang kadai tu. Iyo, iyo, bisa. Iyo, iyo, iyo. Ah, tampek tu ambo ko lai tahu Jo Patai. Lai tahu. Ah, iyo, iyo. Dan jadi itu ndak dakek rumah Ajo Gadang. Alah, paja tu. Ayolah, iduik malam, tahu baa ko. Nyo kecek di ma ko nah malam. Manga lah karajo. Majaleh hari lah malam, di kadai urang lah, di kampuang urang lah, ribut-ribut kalian siko. Ha? Eh, Ajo. Lai ado Ajo Patai ka siko ko. Iyo, iyo, iyo. Ko nan tuo tu lah. Apo bana lah masalah? Ah, sampailah ka ambo. Tadi oto ambo dipakai dek jo kampuang. Tapi oto ambo tu nak bantu urang pakai dah. Nak keceknyo pi baralek. Cuma ambo mantunggu-tunggu oto di jalan, kapan garang lo tunggu nyo. Jam 2 sampai lah jam 4 baru 2 setengah. Tadi tu, telepon dia tadi yang jangkek tu. Nan kecek Ajo Patai tadi, basuo dek ambo di jalan. Oto Ajo Gapuak iyo nampak dek ambo tadi. Di lapau Cuk Miang. Lapau paja tu agak jando mah Ajo Nek. Oh, model tu Ajo Patai. Iyo bana tu, Ajo Patai. Iyo. Kalau nak tahu Ajo Patai, ko, ah, pai awak batigo ko. Ah, itu lah masalah Ajo Gadang, ah. Ajo itu mah Ajo Gadang. Ah, jadi ambo kan baru dari Sibolga baru ko, ah. Iyo. Ah, jadi ambo lalu dari tapi labuah. Jadi? Nampak di ambo oto jo ketek ko lah, tagak tapi labuah. Taruih. Di jando tu. Habis tu, tu ambo pai ka kamari, tu baliau ribuik-ribuik siko. Oto dikecek Rajo Gadang oto rusak. Dek ambo dek lah takanai sakali Rajo Gadang dulu oto ambo nyo bek model tu. Tantu ndak manarimo ambo doh. Beko daripado banyak. Kini ko, Rajo Patai indak manyalasaian masalah ko. Maadu-adu domba. Indak. Itulah samo Rajo Patai dulu. Ambo indak adu domba. Cuman, supayo gadang tahu, nah, model tu lah, nan Rajo Gadang parangainyo. Oh, bakawan. Iko pado rusak lo, rusak dak, iko kadang-kadang terus kita jua. Jadi, model ko lah, bia Rajo Gadang kuek. Ajo Gadang kuek kan, ambo. Pai kito jo ketek, ambo kito pai. Kito tulik ka kadai tu, indak ado oto. Ayo, kalau baitu, Ajo Ketek. Ah, bilang caliak oto tu. Jadi ribuik-ribuik juo awak di kampuang urang ko, malu kito jo urang banyak. Awak labiah baumua. Masalahnyo dek ka pai bara dek. Lah 2 jam. Kalau manunggu ko urang satangah jam. Ayo tu batua. Kalau nan dalam kakilauan tu buliah sajo. Itu kan dalam sipaik manusia. Kalau kini ko, kalau Ajo Katiak indak jo picayo, caliak bana. Ayo, oto pai tu dulu. Pai dulu, dulu. Ah, sia urang nan nampak tu, bawa inyo. Tolong Ajo Patai. Jadi, ambo tadi-tadi kalau ka pandai mesti sudah, sudah. Dah tu ambo sumbu tinju sudah nak kalau. Batinju-tinju dah buliah. Buliah, buliah, buliah dah. Kalau nan kini ko nan salah bana, nan dicari intisarinyo. Kalau iyo batua tu rusak, pailah kini ko. Iyalah. Ha. Tolong Ajo Patai. Ajo Patai, tolong antan Ajo Katiak. Ajo Gadang sakali. Ha. Kali nak ado muatan doh. Ndak ado doh, awak lah kosong. Ha, tolong antan Ajo. Supayo sana. Yo, jadi Ajo Gadang pai terus sakali. Ah, biko daripado biko ambo dituduah mampatuyak ka kawan biko ko ha. Ambo mancari matu ambo surang ko ha. Ah, jadi ambo manyelesaikan sakali ko. Dek ambo takanai sakali dulu. Ambo ko dapek kito kan balelok juo samo. Lah. Ari ko lah. Lah. Lah, lah. Lah lamo yang nunggu tadi. Awak kalau ndak rusak oto, Ajo Patai, ah. Ha. Kalau mbok cewek, mbok sinan tu, babayia utang Ajo Gadang. Jaleh lah. Nan jaleh ambo kan mangecek oto nan rusak tu, oto tagak di pelabuah. Tu lah. Jaleh itu bana je kau mbok jatuah, jadi, oto. Jadi, jaleh Ajo Ketek tu, ah. Ha. Amanah oto Ajo Gadang. Cubo jadi, ah. Iyo, kalau namo duit, Ajo Gadang. Namo duit. Aki ko baru, baru. Oli baru, baru. Minyak panuah, baru. Di ma datang mogok, eh? Namo duit je, dari pangan lai. Ambo ni waktu pun tambah balangga, pareso, pareso lah sado, pareso, motor. Ajo Ketek. Pareso lah. Ah, Ajo Ketek. Ah, Ajo Gadang. Ah, punya. Tando ambo di motor. Ko paja tu motor duo, ah. Ah. Kan nak gadang ambo tu duo, ah. Apo nyo, ah? Bukan kadai tu nyo, ah. Ha. Ha. Kan nak gadang ambo tu, ah. Ambo nak manuduah manga tu. Alah. Ambo tu nak mana mangeceknyo, ah. Ambo lah takanai jo Gadang sakali lu, jo ambo. Iko lah karajo Ajo Gadang ni. Dipakai onda awak kecek. Ha, kan iko, ah. Kawan itu manyakiti ambo tu nah, jo. Ha. Ajo Gadang. Ha. Oi. Ah, siko Ajo Gadang. Ah, ko mah Ajo Gadang, ah. Ha. Ajo Gadang tadi bajanjian manyapuik kawan. Ha. Manyapuik kawan tadi. Yo. Ka pai kama jo, pai baralek. Yo. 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 Iko ambo caliak tu mah, iko nan paja sia nan ajo, Bok. Ajo, ajo, nah. Yo, tu baa maka urang tu manumpang lo. Ha. Alah, ajo nak gadang lah. Nampak nak. Ko dah, ambo nak bagarah, ajo mah. Urang manumpang. Memang nak rusak nampak. Biko baa pakecek lo. Oh, Ajo Patai baru tibo saboga, mampatuyak urang. Barati salamo ko nan dicari tu nan di Ajo Patai. Ah, barati iyo sabana-bana neh. Ai nak samo jo ulek bulu tu. Nyato barang ko kiro yo. Barati parangai Ajo Gadang, iyo nak salamaik lo mode tu. Kadang-kadang iyo, kadang-kadang indak. Ah, barati kini ko, batua Ajo Keciak. Yo. Dek karano kini ko manusia mampunyoi sipek jo kilau, eh. IPM, kan? Yo. Ah, kini ko nak itulah. Jan Sutan Rajo Katiak agiah picayo jo ka Sutan Rajo Gadang lai. Ambo lah sakik kapalo. Ambo Sutan Rajo Gadang. Ambo ko yo ka pamerang saketek, ah. Ah, kini ko ndak ado masalah ko di salah nan ka dipagaruah lai doh. Kini ko diulang iduik baru. Ah, kini baa caro kini ko, abok lah di Sutarajo Kecik, oto Sutarajo Kecik lai. Awak mari ko mah, Jo Gadang, ah. Sabalun awak pai tu, batanyo ka Jo Kamek deh, upek Kamek nyo. Ah, indak yo baa doh, mampajalian mah. Ko iyo indak, ah. Ah, Pek Kamek. Iyo, ado Jo Gapuak tadi singgah di lapau. Minum kopi nyo, Ajo Ketek. Oh, minum kopi. Baa kok sampai Ajo Pek Kamek naiak di ateh oto awak? Atau dibaok ajo dek Ajo Gapuak atau baa? Awak nio juo ka Ajo Gadang. Oh, dah cinto samo Ajo Gadang mah, yo? Dek tu pai tadi Ajo Gadang pai mambaok oto. Ah, iko mah Jo Gadang, ah. Ha. Ko oto lah, oto ambo lah suo, Pak. Ya. Nah, kini ko baju, baju ambo ambo pakai. Sarawa, sarawa ambo. Ya. Sapatu, sapatu ambo. Ya. Kini ko bukak lah oto ambo. Ah, ambo pailah. Yo, iko kami. Ajo Gadang tingga lah situ. Yo, tapi santai Jo Ketek. Kak, mampuih ambo baliak. Ambo kan nak bakalamak siko sudah. Biko, sasudah iko ambo biko, tapi iko kok nak namuah Ajo Gadang biko leh. Bakali jawab samo nak. Aku minta maaf Ajo Gadang lah. Ah, iyo. Ambo kan sana kan manjalian bana. Baa Ajo Gadang sabananyo. Iyo. Buliah nan katibo nak kanai biko, biko kok matuo biko kanai oto biko baliak. Iyo. Ambo kok dapek kan Ajo Gadang barubah. Iyo. Nah, itu lah Jo Patai. Ah. Ni kini baju ni kok bukak deh. Ado indak ado? Oto lah den balian. Ah. Komiak den balian. Oli den ganti. Urang jando dibaok di oto, ah. Ayo, kok itu je ambo dapek, itu ambo itu lah. Ah, kini ko bukak lah baju dia, dia dah. Dan itu ambo ciek bukak lah Jo Gadang, kok dapek sasudah iko kan barubah lah Jo Gadang. Ya. Awak lebih samo kok. Bukak tu, mau tu. Baru tu lah. Ah, baju Jo Gadang, nah. Oh, kok masalah sapatagak iko, Ajo Ketek bagi ah. Ah, tu lah sanambo lah juo. Ah. Itu nak buagih lah, Jo Gadang. Ah. Baju ambo ko talatak di dalam oto. Dipakai, eh. Iko ko samo lah bakecek tadi, baju. Jadi jaga ko dah tutup, tak? Iyo. Ah, iyo, bakulik-kulik dah tutup barang rumah. Ah, tu. Ah. Iko samo jo gapok di kacamiang, mo. Ah, iyo, mati deh. Ayo, buka, eh. Buka tu lah. Ah. Ah, nan itu doh. Ah, kini ko takeko se lah. Sado nan lah tadorong. Ko baju nan lah balabiah. Ko tarompa lah balabiah. Sarawa pun lah balabiah. Nan kini ko, ajo katiak. Ajo katiak di lan tanyo lai. Ah, jan dibuek pamalu jo. Karano awak ko labiah gadang-gadang. Nyo, kadang-kadang, ah. Kalau awak ilan bajunyo, baju awak, jo sarawa awak, sapatu awak. Ajo kamek pun bawa. Ayo, bawa se lah jo kamek tu, jo katiak. Salasai jo katiak dulu. Ah, salasai lah jo katiak. Ambo bawa jo kamek. Ah. Ambo ko kalau lah babini, ambo dah buai banyak ambo mah. Iyo, bana tu, ambo dah babini kan, yo. Ah. Ayo. Iko nan jando ko, yo. Ajo ko piak bacampan baju ko mah ko. Kone piak. Jan tingga ajo piak. Ajo kalau piak tapaso ajo bajalan kaki lah piak.